Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Sikataken bujur man Dibata si enggo nemani ras naruhken kita seh wari enda. Bengket kita ku bas wari tah pe berngi peduaken pekan penatalayanenta i bas tahun enda. Nikapken kegeluhen kalak si tek guna ngidah ras ngergaken anak i tengah jabu sebagai pemere Dibata. Mbelin kal tanggung jabapta orang tua, jabu ras gereja guna nikapken generasi penerus i tengah-tengah bangsata. Ngidah belinna tanggung jabap ras harapen enda, la banci lang kita arus tetap ngguru dingen erlajar arah Kata Dibata. Guna mengketi kebaktinta, mari radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas berngi enda banci ka kami ngikuti pekan penatalayanen wari ntah pe berngi si peduaken. KesahNdu si badialah si nusur ku tengah-tengah kami kerinana, Tuhan, gelah kebaktin pekan penatalayanen kami enda pe i bas berngi enda, i jabu kami masing-masing banci iikuti kami alu mehuli. KesahNdu si badialah si erdahin i bas kami kerinana, gelah kai pe si ibegiken kami, si idatken kami i bas berngi sendah enda rehna i bas Kam nari. Man kemahenNdu pe, Tuhan, si mereken firmanNdu i bas berngi si sendah, enda Kam si masu-masu ia, i bas ia ngelayani kami kerinana. Enda me toto ras sembah kami, Tuhan, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya. Amin. Mari, radu ras kita rende, asa bancina kita i inganta masing-masing perpulungen tedis kita, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 205 ayat si pemena, "Rehlah min, o Tuhan." Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Usurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peduaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka ipasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. 1 Kronika 17 ayat 27. Meriah ukurta, I bas perbahanen Dibata i bas kegeluhenta sipuji Ia i bas Kitab Ende-enden nomor 368 ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabu, si erpalasken Kejadin 1 ayat 27 seh 28a. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasNa, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda." Meriah dingen malem ateta ngenanami pasu-pasu Dibata, e maka sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 374 ayat 1 ras 2. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedar ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, pernehen pusuhku, pusuhku, si ertede ate man bandu. Kugelem pedar ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kinilangasupen manusia i bas nehi sura-sura Dibata. Tanggung jawab kalak si tek e me nikapken kesusuren guna mpekena-kena ras nerusken kegeluhen doni enda. Dibata ndilo kita jadi keluarga si paguh, ngergaken pemere-pemere Dibata i bas geluhta. Si idilona, iperlengkapina, nina man banta kerina i bas Jeremia 3 ayat 19, "O Israel, ateKu, Kulakuken kam jadi anakKu, Kubereken ateKu negeri si seh kal ulina, e me negeri si mejilena i babo doni enda kerina. AteKu maka erbapa kam man bangKu, jenari ndigan pe ola nari itundalkenndu Aku." Sikataken bujur man Tuhan, siendeken Kitab Ende-endenta nomor 184 ayat 1 ras ayat 2. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa negu-negu. Mindo man baNa ola merdu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas 1 Timotius 4 ayat 11 seh ayat 16, nina bagenda, "Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Yah-yahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ope si dengkehken Kata Dibata, i bas perenungenta pekan penatalayanen berngi si peduaken enda ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu si enggo nemani kegeluhen kami sada wari enda, dingen tek kami enggo ipasu-pasuNdu kerina i bas aktivitas, dahin, usaha kerina si ilakoken kami wari enda. Janah e kerina maba keriahen ras kemalemen ate bas geluh kami. Berngi enda pe reh kami ngataken bujur. Teken lit denga waktu kesempaten kami alu dem keriahen muji Kam, terlebih-lebih i bas kami ngaloken KataNdu paksa enda. Reh Kam alu kuasa KesahNdu, o Tuhan. Kam si mereken ukur, Kam si mereken hikmat, Kam si mereken man kami kengasupen bas ngaloken KataNdu, dingen kemahenNdu si meteruk enda pe, Kam si mereken man bana kepentaren kengasupen, gelah ia ngasup nehken KataNdu setudu ras peratenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Kata Dibata jadi perenungenta iangkat i bas kitab Masmur 127 ayat 3 seh 5, kuogeken nina bagenda, "Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen." Seh i jenda me. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. I bas berngi si peduaken enda, ibabai kita ku bas tema, Anak e me pemere Dibata. Sada hal keriahen ukur i bas sada perjabun, e me jumpa tuah i bas ia ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari, anak dilaki ras anak diberu. Janah keriahen si jadi e, la banci lang siidah e merupaken pemere anugerah Tuhan, perkuah ate Tuhan, si ipercayaken Tuhan, si iberekenNa man banta ras jabunta i tengah-tengah jabu. Dage perpulungen si ikelengi Tuhan i bas paksa enda, tentu lit ka nge jabu-jabu perpulungen, jabu-jabu anak-anak Tuhan, si la ndatken tuah i anak dilaki, anak diberu i bas jabuna. Tapi e ngatakenca maka labo jabu ntah pe keluarga e la ipasu-pasu Tuhan. Seri jabu si ngaloken anak ras si la ngaloken anak. Hanya i je arus siidah alu kacamata kinitekenta maka lit rancangen Tuhan si mehuli i bas jabu keluarga e. Kuga kita ngasup ngalokenca alu dem keriahen si dalani kegeluhen ras jabunta e erpalasken mbiar malang man Tuhan. Tikune lenga seh paksana sialoken anak tuah bas Tuhan nari. Ntah gia pe la sialoken arah dareh dagingta, tapi banci arah e kita ipake Tuhan guna jadi bapa ras nande i bas kegeluhen anak i tengah-tengah doni enda, dilaki ras diberu, la gia i bas anak secara dareh ntah pe daging kula. Jadi bage me ngatakenca, maka la kabo terlepas i bas kegeluhen orang tua, i bas jabu keluarga, bapa nande bas jabunta enda, la pe lit tuah anak ras pasu-pasuna bas kegeluhenta, kita tetap jadi bapa ras nande nandangi anak-anak si deban. Bage pe nandangi kegeluhen anak-anak si banci ras kita genduari, si pelihara, si didik, si kelengi alu dem lias ate, alu dem pengarapen mabai ia tetap nggeluh i bas Tuhan. Si peduaken perpulungen si kelengi Tuhan, sebab ndai enggo sioge kita rikutken kitab Masmur 127 si ncidahken ku bas sada pujin, pujin kiniulin Dibata ku bas kegeluhen manusia. E me kerna pasu-pasu Tuhan i bas jabu, baik ku bas kesejahteraan, baik ku bas perlindungen jabu keluarga, bage pe seh ku anak si ipasu-pasuna ku jabuna. Janah ia me sebagai si ibereken Tuhan. Situhuna Tuhan si mereken anak-anak e. Tuhan si merekenca, Tuhan si nitipkenca ku bas kegeluhenta. Anemna gia e anak dareh daging, tapi e me titipen Tuhan. Si la banci lang dem tanggung jawab alu palas keleng ate ras si babai ia guna gelah banci bertumbuh berkembang jadi anak si pentar, anak si erkemalangen man Tuhan. Janah tole isehken i jenda maka kepeken anak dilaki si pupus tupung kalak nguda denga bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Artina maka erguna. Jadi keriahen erguna, guna nampati erguna ia, jadi teman sahabat. Si banci membanggaken kita, bahanca malem ateta anak dilaki diberu si lit i bas jabu ras keluarga e. Jadi kemalemen ate erkite-kiteken ia nehken si ngena ate Tuhan. Lit jadi sada keriahenta erkiteken anak-anakta e sue ras si ngena ate Tuhan, biar man Tuhan jadi kebanggaan bas kita, megiken ranan, tutus dahin, ras bage pe kehamatenna man orang tua. Si kitik ntah si enggo mbelin, kerina e tentu lit erbage-bage pemere Tuhan si berbeda i bas kegeluhen anak. Tapi sidah kita maka anak si ijujurken Tuhan e, ia si merekenca, tentu tanggung jawabta terus mabai ras menopang ia seh ku bas paksana, ia pe jadi anak si banci ka si ipake Tuhan jadi sarana ras alat mbarken Berita Si Meriah, cidahken kiniulin kegeluhen nandangi doni enda, masyarakat, bage pe gerejana tentuna. Terlebih i bas tahun 2021 enda perayaken program gerejanta e me nikapken anak si nguda jadi pasu-pasu, ertina maka anak si enggo ititipken Tuhan e la banci lang tahun enda si arahken ia, si iahken ia, si persingeti ia, guna gelah ia pe nggejapken sebagai anak lit tugas tanggung jawab si mbelin man Tuhan. La erkiteken mbiar ia man orang tua, tapi erkiteken didiken, erkiteken ia pe ersuruh ukurna guna muat bagin ras makeken geluhna jadi pasu-pasu man doni enda, man kalak si deban, jadi saksi Tuhan si tutus, desken Timotius sebagai anak rohani Rasul Paulus, si isingetkenna, gelah ola erkiteken kingudanndu maka kalak anggap enteng, tapi jadilah maka kam pe nuduhken si mehuli, cidahken si mehuli, meritaken Berita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhen perpulungenna. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage me i bas berngi si peduaken enda, mari terus ras-ras kita berjuang, guna kuga e banci anak-anak enda banci terarah terpimpin kegeluhenna i bas Tuhan enda me si iutamaken kita. Maka ola ganjangen sura-suranta guna gelah ia jadi kalak si hebat, pentar ngenca secara intelektual, tapi si pentingken spiritualitas, i bas ia harus bertumbuh berkembang, gelah ilmu si lit bas ia, kemampun si lit i bas ia, kepentaren si lit i bas ia, terlebih i bas program tahun enda anak-anakta kerina pe dem keterlibatenna bas kerina dahin-dahin Tuhan, terlebih-lebih pe jadi sarana pasu-pasu man doni enda bas gedang-gedang kegeluhenna. Tetap maka kita la erngadi-ngadi, ertoto erpengarapen man Tuhan gelah anak-anakta enda pe jadi anak-anak si bertumbuh i bas biar malang man Tuhan, jadi kebangganta erkiteken ia pe jadi anak si banci jadi sarana guna mabai ras maba kemalemen ate ku bas kegeluhenta jabu lepas jabu. Terpuji Tuhan, maka bage me ras-ras kita terus guna tetap banci geluhken geluhta, jabunta radu ras anak-anakta, tetap ngandalken Tuhan bas kegeluhenta si tep-tep wari. Gelah jabunta rikut ras anakta pe kerinana jadi saksi Tuhan si nggeluh i tengah-tengah doni enda, malem ateta kiteken Tuhan demi kita alu perkuah atena. Amin. Ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kami enggo megiken kataNdu. Jadilah, Tuhan, maka kataNdu e jadi gegeh, jadi kengasupen kami ngidah erpalasken kiniteken kami, maka anak e me kap Kam puna, titipen Tuhan man kami, alu bage dem tanggung jawab kami guna pebelin-belin ia, ndidik ras mengarahken ia ku bas si ngena ate Tuhan. Bage pe anak-anak kami kerina banci jadi anak-anak si banci membanggaken kegeluhen kami sebagai orang tua, terlebih-lebih pe jadi kemulian man gelar Tuhan kiteken nggeluh ia terarah kegeluhenna i bas biar malang man Tuhan. Terpuji Kam, o Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas paksa doni enda, ninta ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, nanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, nina Kata Dibata Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si mehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, siendeken Kitab Ende-enden nomor 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, si mpartap ngaruNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, puji Kam tep-tep wari. Ras kita ertoto kerna persembahen pengataken bujurta man Tuhan radu ras doa syafaatta berngi enda. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas pemereNdu si nggo ialoken kami sada bagin enggo ipersembahken kami berngi enda. Jadilah persembahen e jadi persembahen si merim i adepenNdu erguna ipakeken gerejaNdu pe bas pembarken BeritaNdu si Meriah. TambahiNdu pasu-pasu, keriah ras kemalemen ate, rejeki man kami kerina anak-anakNdu si muat bagin nehken persembahen enda, gelah kami pe tetap banci alu ermeriah ukur bas katawari paksa pe reh ersembah ras ngataken bujur man Tuhan. Bage pe paksa enda Tuhan ertoto kami, kerna jabu-jabu kami kerina, radu ras anak-anak kami sebagai generasi penerus gerejaNdu. Kam si negu-negu ia, Tuhan. Kam si mereken ukur si erlayas. Terlebih anak kami si kitik denga, Kam campur tangan bas pertumbuhenna, gelah erbelinna ia reh tangkasna penandaina kerna Kam. Si bas pendidiken persekolahen ia kerinana, si bas perkuliahen Kam si negu-negu, si masu-masu, si mperlengkapi salo hikmat. Gelah anak kami pe kerina reh atena si tutus bas ngikuti sekolah ras perkuliahenna. Jenari Tuhan, banci ia ndatken ilmu pemeteh, si banci gunaken ipake kena guna mpermuliaken Tuhan gelah ia pe jadi sarana saksi si nggeluh i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu, perpulungenNdu terlebih bas doni enda. O Bapa si ni Surga, tegu-teguNdu anak-anak kami kerina. Kam si jaga kawal ia, si mengarahken ia kerinana ku bas pinakit sosial, guna gelah banci Tuhan, anak-anak kami la ia ipengaruhi, la terjerumus ku bas narkoba, bage pe ku bas pergaulen bebas, ras pinakit sosial si lit, baik judi, bage pe ku bas hal-hal si la payo si debanna. Gelah tuhu-tuhu anak-anak kami enda kerinana jadi anak-anak si banci mpermuliaken Kam. Bage pe si ndarami dahin Tuhan mereken dahin si mehuli. Si ndarami teman nggeluh, Tuhan campur tangan i bas ia ndarami bage pe ndaloken teman pendamping si cocok i bas ia. Bah malem ate anak-anak kami kerina, meriah ukur kami pe kerina sebagai orang tua bas kegeluhen kami. Bage pe, o Bapa, Kam si masu-masu pemerintahen kami, i bas ia ngaturken kegeluhen bangsa ras negara enda, Kam si mereken hikmat, gelah ia pe erdahin sue ras fungsina mbiar mehamat man Tuhan. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, kami tetap ernalem man baNdu, Tuhan. Kam si jaga kawal kami kerinana, si mereken gegeh, hikmat, pentaren, rebih pe kesehaten si rehna i bas Kam nari, gelah terjaga kami ku bas kerinana pinakit COVID-19 enda. Jenari Tuhan, Kam si mereken ukur si erlayas, lah kami pe kerinana tetap banci ka njaga kedisiplinen ras jaga kesehaten kami wari lepas wari. Kam si masu-masu, seh i bas paksana tek kami, Tuhan, radu ras kuasaNdu, maka banci kerina penyebaren virus COVID-19 enda, banci enda teratasi erkiteken vaksin si ialoken kami, tandana e me dalan Tuhan mabai kami, bage pe negu-negu kami ku bas kerinana keadaan si jadi kebiaren bas paksa enda. Tapi adi ras Tuhan, maka teneng ukur kami, janah kami pe kerina tetap sehat-sehat. Bage me pe, o Bapa, ertoto kami i bas kerina keadaan kegeluhen perpulungenndu. Pasu-pasundu ia kerina, si sakit, Tuhan masu-masu kerina tambar si pakekenna, gelah ia pe lampas sehat, gegeh sempurna kesehatenna erkiteken kuasaNdu. Si terpapar COVID-19 pe, Kam si pepulihken kesehatenna. Bage me tek kami bas kerina keberadaan perpulungenndu enda. Kam si negu-negu, Kam si masu-masu, Kam si jadi teman penampat bas kegeluhenna. Bage pe Kam cukupken kerina kebutuhen kegeluhen kami. I bas kerina dahin usaha kami pe, Kam si masu-masusa. Dame sejahtera perpulungen Tuhan kerina, arah perkuah ateNdu. Bage me, ibengketi kami ka i bas wari si pepagi, i bas pekan penatalayanen enda. Kam si mereken kesehaten, gelah banci ka pagi terem ka kami reh muji mpermuliaken Tuhan i bas berngi selanjutna. Endesken kami geluh kami ku bas tanNdu, sebab reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo masu-masu geluhta, ibereNa anak man banta guna si pebelin, si ergaken alu dem keleng ate. Sipeteguhi perpadanenta arah Kitab Ende-enden nomor 203 ayat 1, siulihi telu kali ngendekenca. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta la ersibar ngaruhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta, la ersibar ngaruna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta, la ersibar ngaruna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Ras-ras kita kerna ertoto, bagi si niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kompak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi tulangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhen si tep-tep wari. Siergaken, sijaga ras sikelengi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kita alu masu-masu kita. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.